Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, zoo siab tag kis no peb rov tau los sib ntsib. Yog li ntawd lub sij hawm no mus kuv yuav los tham pem xov xwm nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no peb tau hnov. Qhov xov xwm kuv yuav hais tawm no yog hais txog ntawm tsheb sib ntsau. Yog li ntawd hnub no yog hnub 21 lub 7 hli ntuj 2020, xov xwm tau hais tawm nyob rau tag kis sawv ntxov no hais tias, nyob rau thaum 1 moos sawv ntxov, 1 moos 35 nas this, nyob rau hauv lub xav Tân Đức, huyện Hồng Tâm, tỉnh Bình Thuận, nws tau muaj ib qhov kev tsheb sib ntsau ua rau muaj coob leej tau tas lub neej txoj sia. Qhov xov xwm lawv tau thuav tawm hais txog cov neeg tau tas lub neej txoj sia yog yim leej, ho cov kws tau raug mob yog yim leej thiab. Yog li ntawd qhov kev tshwm sim no nyob rau hauv ntawm tus choj hu hais tias Cầu Sông Dương, xã Tân Đức, huyện Hồng Tâm, tỉnh Bình Thuận yom. Nws tau muaj ib qhov kev hais tias tsheb sib ntsau, tsis paub hais tias yog tus neeg ntawd haus cawv los yog vim li cas, ua rau coob leej ntau tug cov khaib lossis cov qhua nyob rau hauv lub tsheb tau tas lub neej txoj sia yog yim leej, uas cov kws tau raug mob yog muaj yim leej. Raws li ntawd xov xwm tau hais tawm li ntawd. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws, vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tau hnov lawm, peb cov kws yuav caij tsheb mus rau txhua txoj kev, peb yuav tsum ua zoo ceev faj, peb tsis txhob moog ceev. Peb yuav tsum moog mam mam raws li luag txuj cai. Tsis paub hais tias peb ua neej nyob, tsis paub hais tias txoj kev yuav zoo li no ces peb tsis paub li, tab sis yog hais tias peb mam tau ces nws yuav zoo dua rau peb. Vam thiab cia siab hais tias peb tau hnov qhov xov xwm no lawm, peb ib tsoom kwv tij neej tsa, nkauj muam txhua tus, peb cov kws tab tom taug txoj kev lossis peb tab tom caij lub tsheb peb yuav moog ib txoj kev twg, peb yuav zoo ceev faj ua zoo saib tom ntej tom qab nyob tsam muaj tsheb, es peb mus qhov twg los peb thiaj li mus dawb mus huv mus thiaj tsis ntsib teeb meem dab tsi. Raws li tau paub txog qhov xov xwm no mas txaus ntshai kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog ib qhov kev tu siab kawg nkaus li, yog ib qhov kev kws ua rau peb ntshai kawg nkaus li. Yog li thaum kws peb pom tau tej no lawm ua rau peb ceeb thiab ua rau peb ntshai. Yog li ntawd yog ib qhov kev kawm rau peb paub hais tias yog peb yuav mus ib txoj kev twg peb yuav tsum tau saib qab saib hauv, peb yuav tsum tau mam raws li txoj cai kws nyob rau hauv lub teb chaws tau qhia tseg rau peb, mas peb thiaj tsis ntsib tej teeb meem no. Yog li ntawd, peb los saib li no xwb, xov xwm txuas ntxiv tom ntej no yog muaj li cas no kuv mam li hais tawm rau peb txhua leej txhua tus tau paub. Vam thiab cia siab hais tias peb cov kws tau noog thiab tau hnov lawm, peb yuav nkag siab zoo txog qhov teeb meem ntawm no. Yog li ntawd ua tsaug rau koj lub sij hawm koj los koom nrog kuv hnub no, es kuv los tham pem xov xwm li no xwb. Es muaj dab tsi no los peb mam li sib ntsib dua yav tom qab. Ua tsaug.